Takže čauko, jsem nějaký, já vás vítám u tohoto videa a v tomto videu si jdem za Rolling Ski. A myslím si, že je to prvýkrát, čo idem hrať let's play, alebo taky niečo. Ale tak nějak se pokusím. Doufám, že to teda nějak vyjde. A doufám, že má... Jej, už to jde. Jdeme na to. Jej. Tam nechodím. To mám kusit nesvratilo. Počekaj. Pošod. Kulička. Chceš ísť domov? Ne. Kulička, chceš ísť domov? No, takže ja sa vám ozvem, keď vyberám nejakú zase ďalšiu hru.